иннинэн. Холобур, сэбиэскэй былааһы олохтоммут кэннэ 1920 сылта 22 сылга диэри гражданскай сэрии. Ол аата баайдары кытта дьадьаҥылар охсуһуулара диэн. Баайдары урукку төрүт баайдары кытта. Дьэ бу охсуһууга улаханнык айгыраан олорбут. Саха ыаллара тыа сирэ саха ыала улаханнык айгыраабыта итин итиннэ улаханнык мөлтөөбүтэ. Потому что бу сэбиэскэй былааһын уонна сыллаахха өрөбүлүүссүйэ кыайар уонна 18 сыллаахха сэбиэскэй былааһы олохтууллар. Дьэ бу охсуһуу ол иннигэр өссө аан дойду сэриитэ айгыратар Арассыыйаны. Онон олом мөлтөөн олорор дойдуга өссө гражданскай сэрии саҕаланан дойду улаханнык аграрнай социальнай балаһыанньата улаханнык мөлтөөбүтэ итиннэ. Дьэ ити бириэмэҕэ Һыыйа бу дойду ну хайдах гражданскай сэриигэ тэһиммиир бу өрөбүлүүссүйэ буолбутун кэнниттэн былааска киирбит советскай былаас кыайбытын кэннэ аны туран бу отутус сылтан дьэ олох букатын уруккунна олоро хаалбыт буоллахпыт дии. Ол аата ыалларбыт бары үрэх бастара олороллор. Холобур ити Мантан биһи олох түҥ тыа диэн толкуйдуубут. Ити Өлөҥ үрэҕи, эптэ, Ыырдааҕы, Хайалааҕы, Иҥэччэни, онтон Кэнэликээни ити биһиги сирдэрбит буолаллар, төрүт сирдэрбит. Вот онон бүтүннүү ыал тарҕана олорбута. Бу Устьяттан Кэнэликээн үрэҕин бата бүтүннүү өтөх. Ити барыта итиннэ туста ыаллар олорбуттар, бары бытархай. Ити бу өттүгэр ити дьэли үрэҕин батыыта бэтэрээттэ эмиэ бүтүннүү ыал олорбут өтөҕө. Онон ыалларыҥ бары тыаҕа олорбут буоллахтара дии. Ол дьэ итини холбооһуҥҥа ити аһаамай ити кыракый холкуоста тэриллибиттэрэ гэннэ бөһүөлэктээһин диэн отоһуга аата. Холобур, Өллөөхө Кустук холкуос тэриллэр, итиэннэ Черпаах холкуос манна тэриллэр, Одоҕо Кыайылаах уол холкуос. Иллэр ыаллар иһин биир бэйэлэрин төрөөбүт төрүт үрэхтэринэн олорбуттар. Ол ыһыллан бэйэ-бэйэлэрин тэбээстэрэ суох. Маны дьэ били түмэни үлэлэтэр кыах суох диэн. Ол иһин дьэ аты билигин оччотооҕу былааһыҥ дьэ уларыттаҕа дии. Бу холбоһуктааһын бардаҕына ыаллары түмнэххэ оччоҕуна эрэ бу дойду хайдыаҕа диэн. Атын дьэ эрии диэн 1994 сыллаахха Бу Германия улаханнык күүһүрэн промышленнай өттүнэн улаханнык бөҕөргөөн баран сэбиэскэй Союһу кытта договор түһэрсэн бурдук бөҕөбүтүн мөлүйүөнүнэн туонна бурдукпутун ылан баран онон армиятын тоторон 41 сыллаахха бэйин үүрбэккэ күнүгэр туох да эрэтиитэ суох дьэ кыылбыы хаба түспүтэ. Бу сэриигэ Сэбиэскэй Союз бары сойуунай республикалара, автономнай уобаластар туох баар бүтүннүү хотулуун, соҕуруулуун, илинниин, арҕаалыын бары сэриигэ туруммуттара. Оттон ол сэриигэ хабыллыбатах диэн Сэбиэскэй Союз араас муннуктарыттан ханнык да миэстэ суоҕа. Ол курдук биһиги бу саамай уһук, эрэйдээх уоллаах иистээх дойду Туойдаах түбэтигэр оччолорго үс холкуос олорбута. Бу үс холкуос бу биһиги түбэбит соҕуруу өттүгэр Одо диэн түбэҕэ Кыайыылаах суол диэн холкуос, онтон Быйлин өттүгэр Өллөөх диэн холкуос, Өллөөх диэн түбэҕэ Кустук диэн холкуос. Онтон бу Туойдаах аһыы билигин буола олорор түөлбэбитигэр Черпак диэн холкуос тэриллибитэ. Тэриллэн олорбут бу манна барыта сүүрбэччэлии, сүүрбэттэн тахсалыы ыал холбоһоннор ити холкуоһу үс холкуоһу тэринэн олорбуттар. Сэрии саҕаланар. Сэрии саҕаламмытын кэннэ туох баар бары. Күүһү бүтүннүүтүн фроҥҥа, фрону хааччыйыыга диэн дьэ уураах баҕатаххар. Ол иһин холкуостар этинэн, үүннэрэ бурдуктарынан, арыыннан дьэ көмөлөһөр аакка олорбуттара. Оччолорго ити холкуостар тэриллэ хоуппаланнар, ити 30-35 сылларга тэриллэ хоуппаланнар холкуостар кэм даҕаны баайдаах этилэр. Онон фроҥҥа көмөлөһөр кыахтаах буоланнар уонунан туонна эти, итиэннэ туоннанан арыыны, итиэннэ уонунан туонна бурдугу государствоҕа ыытар олорбута фроҥҥа диэн анаан. Ол аата сэрии саллааттарын аһатарга диэн анаан. Итини таһынан бу биһиги Сахабыт сиригэр бу биһиги түбэҕэ оттон дьэ көмөлөһөн түүлээҕинэн, ичигэс таҥаһынан, ичигэс таҥас диэн этэ ити үксүн куобах тириитэ буолар этэ. Ол куобах тириитинэн үтүлүк, бэргэһэ, итиэннэ ичигэс суорҕан, итиэннэ тэлэгириэйкэ тигэннэр фроҥҥа ыытар этилэр. Ол хас биирдии холкуостаах ыалга сорудах киирэрэ, маннык көмөлөһүҥ диэн. Итини таһынан өссө көмө диэн баар этэ бу цветной металл хомуйуутугар диэн. Ол аата көмүс, кыһыл көмүс, үрүҥ көмүс, чаараас киэргэл бүтүннүү хомуллан, ыалтан хомуллан дьэ ыыталлар этэ. Ол көмүһүнэн оттон дьэ ол сэрии сэбин оҥоһуутугар эҥин толук буолан барара буолуо быһа барыллаан өйдөөтөххө. Ити таһынан сэриигэ көмө диэн оччолорго холкуостар бу государство заем диэни тарҕатар этэ. Бу заем эбэһэ холкуостаах ыал үлэһит буолла даҕаны заемҥа суруттарыахтаах диэн. Дьэ бу эмиэ улахан көмө буолар этэ фроҥҥа. Заемҥа суруттарыы диэн. Ото оччолорго холкуостаахтарга хамнас тиэһуо этэ. Холкуобай да хаччыны өлөрбөттөр этэ хаччыннан. Барыта холкуостаах бэйэтин күүһүнэн тугу оҥорорунан ону дохуоттанан онон аһаан иһэн олорбуттара. Ол гынан баран ити оччолорго ити сэрии кыһарҕана буолан туох баарын холкуостаах холкуостар туох баар аһылыктарын бүтүннүү кэриэтэ фроҥҥа ыыта олорор буоланнар бу дойдуга дьэ бу дойдуга эрэ буолуо да бүтүн Саха үрдүнэн Саха сирин үрдүнэн улахан быстарыы хоргуйуу оттон ааҥнаабытын бары билэбит. Онно биһиги эмиэ хабыллан турабыт. Манна армияҕа 68 киһи ыҥырыллан барбыта. Бу үс холкуос территориятын иһиттэн 68 саамай чэгиэн кыанар эдэр дьоннор ыҥырыллан барбыттара. Базар барбыттарын кэннэ дьэ үлэҕэ кимнээх хаалбыттарай? Үлэҕэ хаалбыттара маннык оҕолор итиэннэ оҕонньоттор 60, 70 саастаах, 70 саастаах, онтон үөһэ саастаах кырдьаҕас оҕонньоттор уонна эмээххиттэр, дьахталлар хаалбыттара. Онон холкуостаах основной күүһэ диэн дьэ бу кэм эдэр соҕус дьахталлар илиилэригэр улаханнык үктэриллибитэ. Дьахтар тугу гымматаҕай диэн. Дьахтар ойууга таххан мас кэрдэн дьиэтин ыһыктыннара. Пиэрмэҕэ анаан пиэрмэ пиэрмэҕэ сүөһүнү көрөн ынах ыыллара, хаах күрдьэллэрэ, хаахтарын таһаараллара, хотоннору сыбыыллара сүрдээх ыарахан үлэ этэ. Бу оттон оҕонньоттор буоллаҕына тугу гыналлар этэй? Оҕонньоттор оттон дьэ күрдьэх кыраабыл Сайыҥҥы өттүгэр окко туттуллар сэбиэһэбиргэли оҥорон көдьүүстүүллэр, сыарҕа оҥороллор, кэм тунуктаах аҕыс оҕонньоттор кыттыһан күүстэрин холбоон. Оттон уонна дьэ оҕонньоттор өссө бу ол саҕана бу улаханнык дьону-сэргэни быыһаабыт дьыаланна буолбута бу ойуурга куобах үчүгэйдик үөскээһинэ. Куоба үчүгэйдик үөскээбит буолан оҕонньоттор онно туһахтаан, айалаан Куобах бөҕөнү оттон дьэ ылар этэ кэм сэтиэн ойуурга сылдьар кыахтаах кырдьаҕастарыҥ ону бултаан-алтаан дьоннорун аһатар этилэр. Бу ыарахан кэмҥэ дьэ мин өйдүүрүмнэн мин оччолорго биһирии саҕаланарыгар түөрт саастаах буолбун. Онон өйдүүбүн бу пиэрмэҕэ Пиэрмэҕэ уһуба үһү кыра бороон эҥин тарбыйах өллөҕүнэ хотон үөһэ таһааран быраҕаллар этэ, ыккаһыйа эппэттэр этэ. Тоҕо диэтэххинэ дьон аһара аччыктаабыт бириэмэтэ буолан ону арааһа ыыска таһаарбаттар, ону быстарбыт ыалыҥ иһиир быһыылаах этилэр диэн мин толкуйдуубун. Ол уһугах буолан хаалар этэ, хотон үрдүгэ быраҕыллыбыт көннөн өлбүт сүөһү. Оттон билиҥҥи кэмҥэ буоллаҕына, тону ханна эрэ илдьэн быраан ыт аһылыга гыныа этилэр биитэр уматан аһыйа эбиттэрэ буолуо. Ити дьыл, ити сэрии сылын түөс түөрт сылыгар туох да үлүгэрдээх элбэх киһи оттон дьэ өлбүтэ оҕо, дьахтар, кырдьаҕастар элбэх киһи өлбүтэ нэһиптээн. Онон бу үс түбэҕэ бу үс холкуос түбэтигэр барыта 43 киһи араас биричиинэнэн дьэ өлбүттэрэ. Сороҕо да ити хоргуйан, сорохторо буоллаҕына бу ас-таҥас суоҕуттан күһүн улахан бытарҕан тымныылар охсууларыттан тымныйан түбүркүлүөстээн өлүтэлээбит түбэлтэрэ туох да элбэхтэр. Ол иһин дьэ бу кыараҕас үһүөйэх кыараҕас уонча үөрэх хаһаайыстыбалаах холкуоска аҕыйах сыл иһигэр бу 43 киһи өлүүтэ улахан сүтүк буолар. Оттон дьэ кэлин 45 сыллаахха дьэ кыайыы буолбутун кэннэ Маайы тоҕус күнүгэр дьэ биллэрии буоламмыт кыайдыбыт диэн үөрүү-көтүү бөҕө буолан дьэ сайын сайыныгар дьаһаллаахтар кэлитэлээн барбыттара. Кэлбиттэрэ биһиэхэ бу 68 киһиттэн дьэ араас буолар оччолорго даҕаны бу 33 киһи кэлбит буоллаҕына ол пуруоҥҥа Сэриилэһэ дьон охтубута 32 киһи. Оттон сэрииттэн кэлбит буойуттар наҕараадалаах үстэрэ кэллэҕэ дии. Уордьаннаах, мэдээллээх. Саамай кырата оттон дьэ иккилии, үстүү, түөртүү мэдээллээх буолаллар этэ. Уордьаннаах кэлбиттэртэн биллэр-көстөр дьоннорунан Прокопьев Афанасий Николаевич диэн Бөөллөөх түбэтиттэн ыҥырыллан барбыт киһи. Итиэннэ 44 сыллаахха Кыһыл Сулус Отечественнай уордьан ылбыт Одо түбэтиттэн Астахаев Данил Иванович диэн 44 сыллаахха оруобуна Чехословакия сэриитигэр бириэмэтигэр онно өлөр сэриилэһэр дьон. Итини таһынан наҕараадалаах кэлбит уордьаннаах эбит Түүлээхэп Иосиф Иванович диэн Кыһыл Сулус Отечественнай уордьаннардаах уонна түөрт хас мэдээллээх киһи кэлбитэ. Ити билигин уола манна Анатолий Уокабыс манна олорор, кыыһа Розалия Осиповна эмиэ манна баар. Бу кинилэр бу Уоһук Уйбаанабыс түөрт бииргэ төрөөбүттэр биһиги бириэмэтэ барбыттара. Олортон улаханнара Түүлээхэп Дьөгүөр Уйбаанабыс бу холкуоска буһу бу боруобуна бу биһи олорор түбэбитигэр бу ким Черпаах холкуоска Председателинэн олорон, председателлии олорон барбыта 42 сыллаахха. Уонна ол бардаҕа сыл сэрии хонуутугар охтон өлөр. Онтон иккис уол Түүлээхэп Трофим Иванович диэн алта уол оҕолоох киһи. Манта сэриигэ барбыта. Ол аата иһиппи-хоппу киһи буолла, дьэ ааһырбыт киһи, ааһыран эрэр киһи. Алта оҕолоох. Ол кини сэриигэ баран сонно 43 сыллаахха эмиэ сэриигэ өлбүтэ, сэриилэһэ сылдьан. Ити кэпсээбитим курдук тыыннаах өлбүтэ Уоһук Уоһук Иванович Тюляхов үһүс уол. Оттон төрдүс саамай кыралара ол Тюляхов Уруп Иванович диэн Хадаҥҥа хаҥа кэргэннэнэн олорбут киһи ыҥырыллан баран онно бардаҕын дьыл эмиэ өлөр. Уонна итинник ити биир ыалтан түөрт түөрт эр киһи ыҥырыллан дьэ баран ити дьылҕалар итинник. Итиэннэ ол түөртүү итиэннэ үстүү оҕолоох ыаллар элбэхтэр. Үстүү оҕолоохтортон Козеев диэн үс уол бараһылыспалаабыта, онтон иккитэ эргиллибэтэҕэ. Итиэннэ Ыстапаанап Сүөдэр диэн, Кынчарыы Сүөдэр диэнтэн эмиэ үс уол баран баран, иккитэ эмиэ эргиллибэтэҕэ. Мохотоойоп Прокоппай Николаевич диэн оҕонньортон үс уол баран баран, дьэ үһүөн эрэллэр онно. Биир да уол эргиллибэтэҕэ тыыннаах. Төрдүс ити кыра, кыра уоллара инбэлиит буолан армияҕа хабыллыбатаҕа ити Аппанааһый Ньукулаевич Аппанааһый Борокуоппайабыс диэн этэ Мохотоойоп ону кэргэнин фамилиятынан ити кэлин хойут Уарап диэн батта ити билигин уола элбэх оҕолоох ыал олорор билэҕит дьэ итинник уонна Луукун Дьөгүөр Дьөгүөрэбис диэн, Мөрөөкөп Дьөгүөр диэнтэн дьэ элбэх уол барбыта дьиҥинэн. Оҥнон баран биир уол, улахан уол Луукун Ыстаппаан диэн трудовой фроҥҥа барбыта. Били элбэх оҕолоох этэ Ыстаппаан. Онон уонна хаастаах киһи этэ. Онон аара Иркутскай уобалас диэки Били хаастааххын, кырдьаҕаскын диэннэр трудовой фроҥҥа хаалларбыттар. Онно кини икки сыл кыайбакка үлэлээн баран бу дойдутугар эргиллэн кэлбитэ. Онно элбэх оҕолооҕунан буолуо амнистияланан. Уонна ол сэриигэ сылдьыбыт уолаттар элбэхтэр. Сэриилэһэ сылдьан икки уол Өмүрөөкөп оҕонньор икки уола биир Тыраҥа диэн, биир Өлөксөй диэн уол сэриигэ өлөллөр. Аама Куччуу уол Ньукулай диэн эмиэ ыҥырыллан баран оруобуна түөрт сыллаах ыҥырыллар. Ол аата уже кыайыы биллэр буолбут буолан барбыт гэннэ. Ол гынан баран уже Иркутскай уобалас диэки үлэҕэ сылдьан баран Кыайыы буолан аалар, онон дойдутугар төннө аалар. Ньукулай Үөһээ Бүлүүгэ олорон өлбүтэ Дьэ итинник. Уонна то биирдиилээн хас биирдии ыалтан киһи барбыт буолла. Сэриигэ барбата оҕолоох ыал диэн бу дойдуга вообще суох да кэриэтэ этэ. Суох да кэриэтэ этэ. Бары сэриигэ барбыт аймахтаах ыаллар буоллахтара дии. Бары оччотооҕу ыалыҥ бары элбэх оҕолоох. Ити мин Дьөгүөрэптэри кэпсээтим да Дьөгүөрэптэр диэн эмиэ элбэх оҕо барбыта Дьөгүөрэптэртэн. Тэһэҥэй оҕонньор диэн хоһоонноох бу биэ уолуттан биэ уолуттан ити ол түөрт уола сулууспалыыр. Ол түөрт уолтан биирдэрэ ыалга иитиллибит буолан фамилията атын Эмиэнэп диэн. Ол иһин ити урукка память эҥин кинигэҕэ түөрт түөрт уол уола сулууспалаабыт диэн суруйбаттар. Потому что маҥнайгы улахан уола ыалга иитиллибит буолан фамилията Эмиэнэп диэн этэ. Ийэбит Спиридонович аҕатыгар онно иитиллибит. Ол ону итинник өйдүөххэ наада. От эйигинэн буоллаҕына ол Дьөгүөрэбиҥ төрөппүт оҕолоро буолла бары бэһиэн. Ити биири хаамай дьэ куччуйу буоллар ити дьэ туохтуур тизэртиирдэ аалар ити ити билигин кэпсээбитим эрдэ. Уонна Михаил диэн икки кыыс оҕолоох киһи ыҥырыллан баран баран онно пуруоҥҥа эриилэһэ сылдьан өлөр Михаил диэн. Ханна көмүллүбүт сирэ эҥин барыта ити памятнига баар. Дьэ итинник Тэһэрии алдьархайа диэн дьэ итинник сэрии 45 сыллаахха дьэ кыайыы буолбутун кэннэ. Ыаллар оччолорго улаханнык айгыраабыт этилэр. Ыал барыта дьэдьэҥи буолла. Аһыыр аһылык диэн холкуостаахтар дохуот диэни почти аахсыбат этилэр. 44 сыллаахха Хадантан Хадан нэһилиэгэр биһиги олорор этибит. Ол аата ити Хадан туһунан нэһилиэк билигин. Оччолорго буоллаҕына бу биһигини эҥин бүтүннүүбүтүн халайар нэһилиэк ити Хадаҥҥа баар этэ кииннээн. Начаалынай оскуолалаах этэ. Инньэ ити биһиги эдьиийдэр убайдарбыт үөрэммиттэрэ начаалынай оскуолаҕа Хадаҥ диэнигэр. Бу дойдуттан, бу Өллөөх түбэтиттэн, бу бөһүөлэгиһиттэн бүтүннүү Хадаҥҥа сорохторо дьоһунтааҕа киирэн уруулаах-тарыылаах буолан онно киирэ үөрэнэллэр этэ. Вот итинник бу 44 сыллаахха Хадаҥҥа Сэбиэккэ председателлии олорон сэрииттэн аҕаҥ кэлбит 19 хайыһар бригадатыгар сылдьан доруобуйатынан ыһыыллан кэлбит Михайлов Михаил Петрович диэн отучча саастаах киһи манна председатель анна кэлбитэ. Ол кэлэн баран дьэ аны туран ол эһиилигэр 46 сыллаахха 46 сыллаахха бу холкуоһуҥ Өллөөх Өллөөх холкуоһа, били Кустук холкуос уонна Черпаан холбоһоннор биир буолбуттара ити 43 сыллаахха. Потому что Өллөөх холкуоһа эр киһитэ баранан букатын дьахтар уонна оҕонньор эмээхсин эрэ хаалбыт гэннэ бу быстараары гыммыттарын иһин бу оройуон салалтата бу Черпаан холкуоска холбооннор аатын Толстой аатынан холкуос диэбиттэр. Вот Толстой аатынан холкуос. Михайловын дьонно председателинэн кэлэр. Кэлэн баран 46 сыллаах хааны туран бу мантан икки көстөһөргө одоҕо баар кыайылаһы ол холгуоһу холбуохха диэн. Туруорсан холбооҥ эбиһэр. Холбоон аата иһин биир Толстойунан хаалар, Лев Николаевич Толстой аата үгэр. Уонна онно председателинэн хаалар кыайыылаах уол холкуос председателэ Дьөгүөрэп Хабырыыл Андреевич солбуйааччытынан хаалар. Онон манна дьэ 48 сыллаахха диэри Михайловин председатель буолар. Ол кэмтэн ыла дьэ Холкуос үлэтэ-хамнаһа тупсан барар. Дьэ били күһүн сүөһү көннүнэн өлбөт буолар, сылгы өлбөт буолар. Дьэ үүт бөҕө ыанар, итиэннэ сылгы бөҕө төрүүр, итиэннэ сайын аайы от бөҕө оттонор. Онон дьэ итиэннэ өссө ону таһынан бу үс холкуос баазатыгар тэриллибит буолалар, бааһыналар бүтүннүү дьэ бурдугунан үүнэллэр. Бурдук бөҕө үүнэр, дьаарысса, ячмень, итиэннэ оруос, эбиэс бурдугу үүннэр этилэр. Оччолорго Элиэһинэй кэлин кэлбитэ. Элиэһинэй бурдук. Дьэ ол дьэ онон дохуоттанан Эт дохуот диэн, арыыннан дохуот диэн, тоҥ үүтүнэн дохуот диэн, итиэнэ бурдугунан дохуот диэн. Дьэ бу Михайло председателлиир дьэ дьон олоҕо олох көстө, тупсан барбыта. Уонна ити биллэн турар оҕо оҕо улуу үксээн били сэрииттэн кэлбит дьоннорун дьиэ ыал күүс буоланнар Оҕо уруу төрөтөн бу дойдуҥ арыый дьэ кэҥээн үөһэ тыынан бардаҕа дии. Дьэ уот сиринник, онон дьэ ол биһиги олохпут дьэ итинник хаамыыта сэрии хаана итинник. Сэрии кэнниттэн ото олох таһыччы көнөн барбыта. Дойду үрдүнэн истэргэ бу индустрия Советскай Союзка индустриальнай индустрия итиэннэ аграрнай система улаханнык сайдан Дойду балысханнык сайдан 10 сыл иһигэр дойду бэйэтин алдьаныытын-кээһэниитин оһорунан хаамай Байдены Америка кэнниттэн иккис миэстэҕэ турбута. Ити биһиги бары билэбит. Биэһэн биир сылтан уже Советский Союз космоһы баһылаабыта. Дьэ космоска таххыбыттара. Киһи көппүтэ. Дьэ вот.